Fai il mister Fai il mister Dai Il mister Il mister Il mister Come il castano con un cappello Dai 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 No no l'altro Che ti passa che ti sto Mi ti sprages Certo Io che ero ombre Io che ero ombre Io che ero ombre Non c'è quanto è presente Ombre Am certain as per ombre Dai dai Guarda infine Infine